Club Junta, building better Africa. Amena na muyamwisa chokozera, mwana amena matamanga ndinjinga ya moto. You feel like you're above the law. None of you is also above the law. None of you is also above the law. We are going to fix Malawi. Kulida sokoti muzikati muyangana chani ila mayanga kulibetu amwalira. If I don't if I perish, I perish. If I die, I die. Anyani muleke kaidana manyiri. You are abusing many souls. And you think you own the world. You are not owning the world. Now I'm ready because my mom is gone. God to use me. Agara nyani inu andare. Agara nyani inu waku MDF. Agara nyani inu waku polisi. Agara nyani inu amena kusipatala. Agara nyani in every department. You need to stop it. Ndino agaru. Ndino anyani. Chifua muntu. Sanga maji chiteze. Jema nita peka 5 billion kuti tanjizantu. Muntu sanga maji chiteze. World Bank itapeka 99.3 million kuri tanjizana. Kula nyane na infoban. Amene mukusitengula ma foundation anu. Mana laundry. You think you know it all. You think you know it all. Niazini utitini. Kuna madoda, kuna majita. Kuna majita ikoli. Sizo itola ima. Sizo fix Malawi. We are going to fix Malawi. By fire, by force. You want it, you don't want it, by fire, by force. That's equal. Everyone must manage life. When you put a lie, you cannot even maintain it. You cannot even maintain your lies. Now, when somebody stand up, afuna kumenyerera ufuru, why including inuzizuku nuzanu, mukubwera nkumamu ucheza, mukubwera nkumamu imbira, Alex you see, Alex you see this and that. You cannot just accept, you cannot accept that we have been doing this in a wrong way for a long time. Mwaswera bwanji Malawi konse kumene muli. This is Comrade Mtanyiwa kupangira programu ija kuchitipa ali kama Comrade de mukuluka ndikuti tili kuchitipa pano ndipo tinakafikanso pamalo pamene anampera chilima paja takapezapo pali chimashini abo mautenga wapadera mukachose chimashini chimene chicha chaseka nseu mawa mupangisa songozi chimashini chimene chimakoka ndege chicha mupite mukachichosepo tinali kuchikangawa tafikako kuchikangawa tinali ndakuluakulu ena amene anatitenga anatiyendesa ndifunanso ndithokoze asilikali Malawi Army amene munanditenga kukandiperekeza pamalopo kupita kupakaona popanda vuto lina lililonse ndifuna ndikuthokozeni asilikali a Army mtima umeneyo musausiye ndipo ndifuna ndikuthokozeni nonse apolisi amenenso muli mbali yathu ya Malawi ndifuna ndikuthokozeni amene mwakhala mukumanduza pano kukubwera anthu samale pano atuma anthu akweri ya tete yayi pano atuma anthu kuchokera ku Blantyre kuti azakusake ndifuna ndikuthokozeni apolisi chimene ndingakuwuzeni nchonena kuti si onse apolisi amene akukondwa ndi boma limene lilipoli si onse aame amene akukondwanso ndi boma limene lilipoli muzamba kumazinamiza chifukwa ena mwa iwo amene mukumatuma kunena kuti mupite mukamsake wakuti ali mbali ya Comrade Mtanyiwa. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM Chigawo chakumasana programu yathu imene timaicha Nkhanga Zaona.
Programu yanga chigawo cha masana kuno ndofuna ndiyambe ndi mawu amchiswahili. Mawu amchiswahili akuti ndugu zangu achanifi kwa ajili ya maskini wa Malawi. Comrade Mtanyiwa mwachipinda pamenepo akuthandauzirani anthu akukalonga chifukwa tu ndili kumpoto nde kumpoto tikuyankhula chitumbuka, tikuyankhula chitonga, tikuyankhula swahili, tili kumpoto ndi DJ Don't Trust. Tili patuwa kuyendera Malawi kumva mavuto amene akukumana nawo, ndipo ku Malawi kuli mavuto. Inu amene muli ku America, inu amene muli ku Botswana, inu amene muli ku Mozambique, inu amene muli ku South Africa, ku Malawi kuli mavuto. Ndipo zimene amanena Ben Longwe zija zaboza chifukwaso tampezaso Ben Longwe pankatapi na Yesu akuvutikaso. Chikuti wakulukutika Ben Longwe sio mwe ujasoyi. My brother Happy Gondwe kuti mumuone nzanu uja mukhoza kugwesa misonzi, inuyo mukhoza kulira kumaona ngati kuti mwina achitikawo ndi maliro, koma kuli kumvera munthu chisoni kuti bola ku South Africa konkocha anthu amatha kumamtumizira yaya time, anthu amatha kumanamiza anthu. Nava chisoni pali mkulu wina amene amakhala ku Santoni wa kumpoto akunena kuti anatenga 10,000 rands kwa apasa Ben Longwe. Ben Longwe ngati mukukumana ndi mavuto, ndrama zimene matengera anthu kumanena kuzoona kuti ndizakubwezerani lero simukuabwezera, kuli bwino mukanati muzingo auza anthu kuti ndithandizeni, chifukwa munthu ukamathandiza umaziwa kuti ichi chapita sichizabwereranso. Koma chinthu chonena kuti ndibwerekeni munthu amayembekezera kuti achilandiranso. Tikuti Ben Longwe wakulukutika, tutikati kukulukutika. Ndipo boma ndizoona adakati boma limamfinya di munthu ndela mfinya Ben Longwe linakamkoka ku South Africa kuzera mwa Edison Mullo ndikumpeperesa ndikubwera ndikuzakhala pansi lero zonoti kuli aja mpere nyono. Ampere nyono Limpopo with Comrade Mtanyiwa chigawo cha kumadzulo Malawi. Mwaswera bwanji konse kumene muli, taenda atu tinali mu Luchenza mu ndetufuna tu takwangwanule kulichenza kuli wa polisi mbulajo ameneyi mbulajoyi akunditengera ine masewera ndiye ndikufuna lero ndi masule mbulajo aziwe who is Comrade Mtanyiwa chifukwa akuona ngati paluchenza ndi pakwawo. Paluchenza ambulajo si pakwanu, munabwera kuzagwira ntchito muli ndi kwanu, komano mwabwera kwambiri, mwabwera ndi moto kwambiri. Maidzi mbiri mbulajo pakufunika mumpangire ripoti ku area 30 khala ku area 30 mukumve mbulajo akuyenereka kuchoka kulichenza ngati police station ya kulichenza ikuonongeka akuiwononga ndi mbulajo ameneyi wa operations amene ndamene akuiwononga Luchenza police wakhala kundisaka wakhala kutani kaya umatumidwa ndi chimwendo mbulajo kaya amakutuma ndani. Lero ndi nthawi yonena kuti aziwe who is mbulajo akuti wapasindwi anaulusa wapazala. This is Comrade Dayo Limpopo FM. Mbulajo amene ali operation akugwira ntchito ku operation amene anathamangisidwa ku Mulanje kamba kachinyengo
ndipo kumeneko ndipo ndikufuna ndikuze kuti kumeneko ndi kwathu. Inetu ndikuchokera mulomola moto mulomola mukachoka pa lomola pa bridge po mukangochoka pa bridge mukangoloka lomola bridge lo kumanzereko muntunda muli shop mukachoka pamenepo mulowe apa pali chalichi cha 7th day pamenepo ndindepa kwathu ndiye ndifuna ndikuzena mbulaje kunena kuti mwayambana ndiwo munthu wolakwika ndiye ndikufuna ndikuyikeni pambalambanda amalawi akuziweni kaya kubanja kwanunso akuziweni apongozi anu akuziweni alamu anunso akuziweni kuti kodi mpongozi wathu ndi ndani. This is Comrade Mtanyiwa for Limpopo Radio Station. Amblajo akufuna kuoneka dolo pa Comrade Mtanyiwa. Now let me tell you, your boss is this. Mblajo ndi amene akumabwerekesa mfuti kwa anyamata ndikupita nkumakaba kwa Vumbwe, nkupita kumakaba kwa Namitupa, kupita kumakaba Mwachonde, kupita kumakaba Kutyolo, kupita kumakaba kwa Nkando, kupita kumabwa mwaka Ntawire, kupita kumakaba kwa Chinakanaka. Mbulajo futi, mbulajo akumabwerekesa futi adzimbiri wa polisi ameneyi situ kumufuna ndipangisa ma demonstration kulichenza zonena kuti mbulajo kuti aziwe zonena kuti ineyo am a real citizen amene ndikuchoka kuluchenza. Mbulajo akumatenga futi ndikumabwerekesa kwa anthu okuba ndipo anyamata onse amene amaba nawo ndili nawo. Mbulajo akakhala zonena kuti ali pa off duty amapita ndikumakaba ndi anyamatawa ndikunyamula mfuti. Ndiye mbulajo amaoneka ngati akuchenjera wanditokosa posa nditokosa iweyo ndiye panopa area 30 iziwe ngati kuli wa polisi mmozi amene amabwerekesa mfuti ndikumakabera anthu mmamizi anthu osauka ndi mbulajo amene ali pa Luchenza police station amene iye achokepo ndipo anthu ambiri akhala akunsakasaka kunena kuti tikazangokumana amene iyi adziwa nchifukwa chake anapanga ubale ndi aeneka, anapanga ubale ndi amisholo, anapanga ubale amisholo akupwetekesana ameneyi. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Muzipanga masawera ndi anthu enawo. We are going to fix the country. Pena palipose kunsanje, kuchikwawa, kutyolo, kulilongwe kuti sitilola kuti anthu azipanga cha chinyengo. We are fighting kunena kuti civil servant wina aliyense akuyeneka kulandira ndalama zimene azikwanisa kutumikira banja lake, zimene azikwanisa kugula zosowa za nyumba mwake. Inu maziphunzisi, we are fighting for you. Tindrama timene amakupasa ni ma 100,000, ma 200,000. That is not money, it's a change. Anthu akumwera mowa ndrama imeneyo 200,000. It's only one beer. I'll show you the price of the beer. Kuti muziwa kunena kuti inu akukupusisani ndrama imene ikuchedwa salary ndi mtengo wa botolo limozi wa mowa, botolo limozi la mowa inu mukuitenga ngati salary. We want to fix this country. Tikufuna mphunzisi azinjoya, tikufuna wa polisi azinjoya, tikufuna wa ame azinjoya, wagwira ntchito mboma azioneka azilozeka ndi chala osati kuvala suti mbali imozi pewa mmwamba mbali ina pewa pansi. We are going to finish this thing. Sikupita kumapeto boma likubweralo, whether UDF ikulowa mboma, whether DPP ikulowa mboma, kandi chipani chanji chizalowe mboma. Tikufuna tikagamize boma limene lolo kunena kuti amalawi akhale anthu omanyada, akamainda pansewu azioneka kunena kuti munthuyi ndi Malawi, osati munthu azioneka bwino akapita ku South Africa pobwera anthu azimsirira maboyi mwamona mwana wa abiti uja chifukwa chonoti wapita ku South Africa. No, mu Malawi mamwemo musandukeso South Africa.
Comrade Mtanyiwa ndabwera mokwiya mbulacho ndamene wanditokosa ndisana choka kulicheza komweko ndikufunaso ndiyankhule pali tiyanthu tina take tiwiri pala anthu ena ake awiri amalikebu komanso aadini mukumati mukalowa mu msika mupita kukucheni ku mabenchi anyama kodi nyama ikilo ndi bwanji akuzani munyamuka mupita kusomba izi ndrama zingati akuzani matembawo ndi bwanji akuzani munsika mukungotha kuzungulira kumapeto kwake mukukathera kupita kukagula nkhwani kugula mpiru nkumapita mukanyamuka kupita ku msika wa njala chimozimozi mupita kunyama mupita kumatemba mupita kuchani kumapeto kwake mungogula masamba kumapita mukafikaso pa chinakanaka ndikuwuzani ino anthu akwa chinakanaka adini amaoneka bwanji komanso amalikebu amaoneka bwanji akabweraso pa chinakanakapo mumtibule anthu amenewa akumakawa anthu amenewa akukawa akumayenda m'misika afika pachonde afika kunyama kwanga kuti anthu amakobiri yawo apa ndrama zingati kilo iyi ndrama zingati maofozi wa ndrama zingati kumapeto kwake akukagula mpiru kumapita ku nyumba anthu apa luchenza akutoperani akuti siku lina muona zosaona mukapeza anthu amenewa athamangiseni akumakukawani adini basopu amalikebu basopu ngati muli mfiti mundiloze ineyo. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Malawi amene mukukhala ku Lumpi West kumene MP wake pakadali pano ndikamulepo kaluwa ndikufuna ndikuwuzeni kuti musataye nthawi yanu kukavotera a Charles Muhango. Musataye nthawi yanu kukavotera a Charles Muhango. A Charles Muhango ali ngati nakoma kuchilazulo amene akulandira funding kuchoka ku MCP. Akulandira funding kuchoka ku MCP nde akubwera ndikumazauza anthu kuti iyeyo ndi wa DPP. Kumene koko candidate wovomerezeka ndi Akamulepo Kaluwa. Let's respect Kamulepo Kaluwa. He's our son. Muntu mmodzi. He's a founder of democracy in Malawi. Kodi ndi mphoto yanji imene tingampase yoposera pakumvotera kukhala MP wakuderali. Ndikufunseni inu anthu akulumpi. Ndi mphaso yanji imene tingapase Akamulepo Kaluwa. Mphaso yonena kuti Akamulepo Kaluwa dziko paloka ngati likulephera kupereka mphaso pa Akamulepo Kaluwa. Ndifuna ndipemphe boma likubweralo mmapereka maawadi osiyanasiyana. We need to give award kwa Akamulepo Kaluwa. We need to give award kwa Bakiri Muluzi chifukwa chobweresa democracy. We need to give award kubanja la amalemu achihana. Palibe kanthu achihana anamwalira koma mwana wawo Enoki komanso mbale wake Yeremia alipo. They can receive that reward. Tachokoze makolo anu anabweresa ufulu. Bakiri chifukwa chonoti ali moyo. We need to give him a reward while he is alive. Osati tisizanena zabwino za Muluzi atamwalira. No. Boma likubweralo tisatengere mangawa, tisatengere chani. Tiyeni tichite give reward kwa Bakiri Muluzi, kwa banja la Chihana, komanso tipereke reward kwa Akamulepo Kaluwa. The first people kubanja kwa amakumula
anthu amene anamenyera ufulu banja la Patrick Mbewe tikapereke liwadi tathokoze makolo anu anatichitira. What reward you give, a certificate or what? Tieni tipereke anthu azayamika tisamamuyamike munthu ali moyo tikuti we want to fix this country whether someone like or not. We are going to fix. Mugwirisa ntchito mphamvu, mugwirisa ntchito a polisi, mugwirisa ntchito a ame, koma ziwani kuti a ame ena sali mbali yanu, a polisi ena sali mbali yanu, komanso si onse ogwira ntchito mboma ali mbali yanu, komanso si onse amene kumene inu mukuchokera akuchita sapoti zimene mukuachitira a Malawi. Amalawi mwina nkuteka inunso muli ngati mmene ine ndasokonekezera. Ndimafuna kuziwa mbali yomwe imene ali a Joyce Banda. A Joyce Banda Malawi anatuza kuti iwowa achoka kumgwirizano. Is enough. I'm saying this statement and should go to NCP and the President that enough is enough. Malawians are saying enough is enough. Ziko lino does belong to Malawi. Ziko lino losira muntu wina aliyense kuti ukachitenge iweyo ngati ziko lino yako ndiyo zikalamulira ziko liwifwa an iron fist. Tayi imeneyo yibata ndipo ngati mmaona ngati Amalawi akamafasa osamapanga kanthu musaone ngati Amalawi iwo ndi zitsiru kuti mukafike saizi mafuna kuti muziyaopseza anthu muziko la democracy. Even if you can bring area 30 yonse ndi mfuti zawo kama mutatenga ame onse mutatenga polisi onse kuti mukaphe anthu, koma ndikuuze ni Amalawi ndi wokwiya kwambiri. Amalawi pada kali panopasira kuomba sukufa. Amalawi ndikuti ndungu zangu ajanifi kwa ajili ya maskini wa Malawi. Zake ASKC yabale awantu onse amene anamwalira ngozi ya ndege kuchikangawa kunena kuti anthu akufuna chilungamo, anthu akufuna adziwe zimene zidachitika. Boma up to date lilipe palibe chimene likupanga mkungu womwe mkaka kumadya masoseji. Chikaliyeni chokuchikangawa kuja kudafa anthu ambirimbiri, miyoyo ya anthu idapita kupatikizapo vice president. Ndikuti tu vice president wa ziko osakhala wa chipani, osakhala wa kuchalichi cha Assemblies of God. Ayi vice president wa ziko anamwalira kumene kujako. Amalawi
ndimafuna kuti tithandizane kunena kuti Mai Joyce Banda anatuza kunena kuti achoka mu mgwirizano. Komano ineyo ndikusokonekera ngati anachoka mu mgwirizano, chipani chawo chinachoka mu mgwirizano. Zikutheka bwanji a vice president awo a chipani chimenechi, abambo Ephraim Chivunde akugwirabe ntchito ndi boma la MCP, ndipo iwowo ndi mulangizi wa president. Koma Mai Joyce Banda anatuza kuti chipani chawo chachoka mu mgwirizano. Ndeti khulupirira bwanji a Mai Joyce Banda kuti inuyo munachoka mu mgwirizanomo. Amalawi ngati ndikulakwisa mundizuzule kuti yaya Comrade Mtanyiwa zikhoza kutheka iwo achoka, koma mwina uyoyo mwakuti koma ine chimene ndikuziwa a Mai Joyce Banda analengeza kunena kuti achoka mu mgwirizano. Koma chodabwisa vice president wawo akadalibe kuboma ndi mulangizi wa boma. Komanso chachiwiri mwana wawo Loika Chali anatumizidwa ndi boma kukagwira ntchito ku embassy ku Dubai. And now, Comrade Mtanyiwa, you are talking. Comrade Mtanyiwa, now you are talking. And wandalewa akutitenga ife ngati zisiru. Inuyo mwatesa uchinzake acha asazanga sindizacheza nawo akazano nkumapitaso kumene kazi. Simungathane nane simaona ngati dziko likurama ubati nthawi yokuti ndituluse ndodo sopano yayandika. No, Bodyguard, please. Musachuluse ndodo. Ndekuti ambiri amwalira. Apolisi ambiri amwalira pepani Bodyguard. Pepani. CP and the president that enough is enough. Malawians are saying enough is enough. Mapanga zoipa. Emwali wanga wakwatiwa lero uli pabanja kumachikundita bwiza ineyo ukumangolila ikakufusa monga ineyo mchimwene wako ukumande yanka mozembazemba ukumaopa chani Popo ndi Comrade Mtanyiwa a Malawi pamene ndikufuna kuchoka pa programu ya Nkhanga Zaona chigawo cha kumadzulo kuno. Dzulo kunatumizidwa ma CID ndi Mai Nachulu Merini Yolamu kuchokera ku Blantyre kukasaka Mtanyiwa ku Luchenza, ndipo anabwera kuchatima kucha ku 77 Lodge komwe tinali ndi Dosti Trust, ndipo anamufunsa mwini wake wa lodge imeneyi kuti akodi Mtanyiwa umamuziwa. Mwini wake wa lodge anawuzazona kuti ineso nimafuna nditamuona Mtanyiwa, ineso ndi khumbo langa ntamuona Mtanyiwa. Akodi ma information amene akunenawa akuatenga kuti ino muzifunsa kuti akunena kuti kuluchenzatu kuli anthu, kuluchenzako sikuti kuli zinyama iya kuli anthu. Komanso ife tili kuluchenza konko tili kuchitipa tikamachoka kumene kutizungulira mukarongamu tizungulira munzuzumu tibwereraso kuluchenzako. Tikufuna tiikonze luchenzatu. Luchenzayo tiikonza kuli zambiri kumeneko. Tinakuwuzani kuti anthu akhala akuotcha magrosari awo ndi cholinga chonena kuti alandire ndalama ku insurance. Zimenezo zimene tikudana nazo ifezo. Tikukonza chimene tikufuna nchonena kuti amphawi they must manage the life. Asikwanisa kugula Coca-Cola asamagule nthawi ya maliro, Coca-Cola asamamwe chifukwa chodwala, Coca-Cola asamamwe chifukwa cha Christmas, koma Coca-Cola amumwe chifukwa chonena kuti akumufuna Coca-Colayo. Ndi zimene tu ine Comrade Mtanyiwa, ndi zimene Aponi Kalindo, ndi zimene Wabakiri TV tikufuna zimene zozo. Sitikufuna Malawi akhala opinjika nthawi zonse. This is Comrade Mtanyiwa Honorable Papa Fem. Ndikatelonso tisiyane pomwepa tikumaneso chigawo china ndi nkhani zachuluka. Musaiwale kundilande sina kuiwaleni kumeneko. Maziphunzitsi mukupanga zopepera kundilandeko sina kuiwaleni. Komanso ndikhala ndikupita chauku kubalaka kuli MP wina wakenso naye kumeneko amaenda ndikondwani na Nkhumwa
kuli MP wina akamaenda ndikondwa ndi Nkhumwa akuti waona kuti ikondwa ndi Nkhumwa palibe chimene chikuchitika afuna aime independent ndikubweranso kumenekonso. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Muli banja bakiri muluzi landirani moni zonse zikunenedwa azi ife ngatali Limpopo ine ngati Comrade Mtanyiwa ndangokhala kutulanga chelu kudikira siku la 40 likakwana ndimeti zankhule pano singayankhule za maluwa iyaya kwapanga ubale ndi MCP iyaya ife zimene zozo ngati ine Comrade Mtanyiwa ndakhala kayepe ifike nthawi ndibwere amalawi kwauza zona zakizeni koma panopa ayi panopa ayi zimwanitiwa anu musatekeseke. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Ine yandikomedza yaba amalume wa umbombo afika pawoli holi alamu wa umbombo akuwelenga ndiwa mumpiga mulamu umbombo asisi muli pamoto alamu ndiya umbombo amaoneka ngati ndi muntu mulamu umbombo wafika pawoli holi. Ukumandi yanka mozemba zemba ukumawo pachani umateile ndikakuona iwe iumakondwela ukala ngati tubanja lako iweyo usilili bwino ukatatopa weka iweyo nikupililako uzandiuza kuti ineyo ndikupulumutse uma ineyo ndikungopenikila mwainendeka alamu angaba ali ndi futo ndiya mitulo ndimawaona nthawi zambiri zochita zawo amadana nawo ana enava owapezawa chikondi chake ndichachinyengo ndichazifukwa koma ngati wamukonda mkaziyo iwe konda zache zonse azibambo ambiri wandichoncho alibe chikondi. ayodile ndi makonda akazanga koma ana ndapeza wasini makonda fokolo nyamuka uzipita tenganiponi ngati mmakomo mwanumo mukwasunga azibambo ngati amenewa athamangiseni azipita ankonda bwanji mkazi osakonda anawo chisiru alineyo ndizilamulira zikoli koma achigawo chakumwera ndizachosa ntchito ndizimene kupanga chakwiratu mbambo wa mbombo kwachosa ntchito onse ochoka chigawo chakumwera kwachosa ntchito kwasambusa apolisi amene akugwira ku area 30 kungotenga onse akulilongo okhaokha apolisi amene akugwira ntchito kuchoka chigawo chakumwera kwathamangisa mbambo wa mbombo tizisekerera zimene zofeyo nyasi. Mulungu wanga batuma tontola usamalile imulungu yakawaziwa zonsezo akutangatile ibuli ndikufuna kwako apolisi nonse amene mukuthamangisidwa amene mukupasidwa transfer muchigawo chapakati kumatumidwizidwa mamisi kupita kuti musadandaule nthawi ikubwera chifukwa cha qualifications anu muzabwereranso kumalo okwenerezanu kuti mukhale inu apolisi amene mukuzunzika musadandaule nthawi ikubwera tapereka miyoyo yathu kuti ikhale nsembe. Chirimatu wapita chifukwa chopereka nsembe moyo wake walifera dziko la Malawi. Ine ngati Comrade Mtanyiwa ndikuperekanso moyo wanga chilichonse chichitike koma muziwe zonena kuti siku limene lopeza nalo tomwe mumadziwa inu ndi umbombo basi kuwerenga mumpika mulongo wanga manja wosanena kanthu koluna banjalo achimwene wa umbombo ine ndadabwa nawo ineyo achimwene wa umbombo afika posa usana